Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon da·alni gnigipa koborrangona rimchaksotaia. Mukrosongo a·sel ong·aniko CBI-chi inquiry dakna gita ku·rachakgipani bidingo Voice of the People Party-ni MLA sing·doanirangko dakanga ine uiata. Batanggipa bilsio Mukrosongo Assam Police-rangni skatang goanichi 60 manderang siangna nangahani gimin ia a·selni bidingo Central Bureau of Investigation, CBI-chi inquiry-ko dakna gita Union Home Minister Amit Shah-ni ku·rachakani bidingo batanggipa mijal Monggolbar salni bako Nongkremni Voice of the People Party-ni MLA Ardent Miller Assembly-o sing·doanirangko dakangaha ine uiataha. Assembly budget session-ni gnigipa salo Governor-ni agan prakanggipani bidingo chanchirimangengon ia a·selni bidingo CBI-chi inquiry-ko dakna gita ku·rachakani ja·man da·o maming kobor dongjapjaengaha inenba basaimot parakatanirangko dakataha. Mukrosongo Assam Police-rangni niamgri ra·napaenba songni manderangko goani bidingo CBI-chi inquiry-ko dakna gita ku·rachakahaoba da·onan maming ja·kurangko de·kujaenga ine iara maming sorkari ian Assam sorkariko gisik sa·atna sikjaeni giminma, ma ia a·selni bidingo maming sorkari Meghalaya a·doknan simsak teljaengasama inenba Voice of the People Party-ni MLA sing·doanirangko dakangaha ine uiataha. Mukrosongo a·sel ong·ani ja·man November-ni 24 tariko Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma an·tangan Delhi-ona re·angenba ia a·selni bidingo CBI-chi inquiry-ko dabina gita Union Minister-ko grongehachim inenba Nongkremni MLA gisik ra·atpilanirangko dakangaha ine uiataha. Governor-ni agan prakanio Mukrosongo ong·anggipa a·selni bidingo inquiry-ko dakna gita Judicial Commission-ko songaha ineba aganahachim ine janabatskanirangko dakangengon ia commission Mukrosongo a·sel ong·e sianggipa manderangna kakket bichalko ra·bama ra·bachipjawama ine sing·doanirangko ua dakangaha. Assam aro Meghalaya a·dokni simarango ong·enggipa golmalrangko namatna gita kam ka·enggipani gimin janabatanirangko dakangskaengon kamrangko skelesa ka·genchimode maming namgnirangko ra·bana man·jawa batesa noksan ong·aona sokaigen inenba ua parakatanirangko dakangaha. Angni iako aganani ortode skanggipa bako Assam aro Meghalaya sorkarini MoU soi ka·grikani sima jolrango songdoenggipa manderangan chu·ong nikaniko man·jaha. Meghalaya a·dok ning·o ga·akgipa West Khasi Hills aro Ri Bhoi a·jao bang·a songrangan da·o Assamonasa re·angaha. Aro iani a·selan ia jolrango songdoenggipa manderang MoU-ko den·galpilchina gita dabie jingjingatanirangko daktokaha ineba Nongkremni Voice of the People Party-ni MLA aganangaha. Simarango ong·enggipa golmalrangko namatna gita nangchomotenga inenba janabatanirangko dakangengon ia kamko ka·engon pilak dolrangkon aro songni nokni manderangkoba rimesa name kamko ka·na nangenga inenba basaimot parakatanirangko on·aha ine uiataha. Minggipin koborko an·ching joljol knae ra·angkuna. Bilsi 13-ni me·a bi·sa saksako phone game kal·anio pangchake sipile doke so·ota inenba uiatanirangko nikna gita man·soaha. Ia a·sel ong·a obostakon da·al Budbar salni bako Assam a·dokni Cachar district-ni ning·o donggipa damsa biapo ong·a obostako knasona gita man·angaha. Iani bidingo kobor ra·timgipa manderangni koborna uiatani gitade, Borkola Jarai Tolani saksa songsul, jeni bimungkon Panna Nath ine mingachim ua bilsi 13 ong·gipa minor bi·sa saksa, Deepak Nathni mobile phone-o mobile video game-ko kal·engachim ine uiataha. Iani ja·mano phone-ni nokgipa jean Deepak Nath, uni mobile phone-o video game kal·anirangko dontongchina gita ua mandeko didiahachim. Iani ja·manosa uamang hala golmal ong·na gita a·bachengaha ine parakataha. Iani ja·mano uamang sakgni aditan hala golmal ong·grikenba nanggrike Deepak Nath Pannako dokaha ine uiataha. Jeon dokako man·gipa Panna Nath namen aditan saknatbeanirangko man·aha ine uiataha. Iani ja·mano Panna Nathni ma·gipa ua biapona re·bae nion aditan uni be·enrango matabuani aro saknatanirangko nikna gita man·aha. Indake uko gongraken Borkola minggipa hospital-ona sanabaaniko dakna gita rimangahachim. Indake ong·genchim ong·oba uko Silchar Medical College Hospital-ona nambata sanabaaniko dakna gita refer ka·aha ine uiataha. Indake uko Silchar Medical College Hospital-ona sanabaaniko dakna gita rimangon uko hospital-ona sokangon uko siaha inenba doctor-rang koborna parakatskaaha ine uiataha. Ia mamlani gimin Panna Nathni pagipa Borkola Police Station-ni ning·o Deepakni kosako mamlako segatenba ia a·sel obostani bidingo police dolrangna pakwate on·aha. Indake da·o ia obostani bidingo police dolrang amsadianirangko dakna a·bachenggen inenba parakataniko nikna gita man·soaha. Pakistan aro Afghanistan a·song damgnio 6.6 magnitude banggrianio sianggipa manderang sak 13 gadapaha aro andike sak 100 baten manderang saknatbeanirangko man·tokaha inenba koborrangko man·soaha. Ia 6.6 magnitude banggriani gimin kobor ra·timgipa manderangni uiatani gitade, ia obostan batanggipa March-ni 21 mijal Mongolbar salni bako ong·angaha ine uiataha. Jeon North Afghanistan a·songo aro unbaksanaba Pakistan a·songni damsa Khyber Pakhtunkhwa minggipa province-o ong·angaha ine parakataha. Ia a·sel obostani bidingo kobor ra·timgipa manderangni Afghanistan ong·a obostani bidingo parakataniko nigenchim ong·ode Afghanistan a·songo banggrianio sakbri manderang so·otaniko man·aha aro sak 70 manderang namen saknatbeanirangko man·tokaha ine parakataha. Apsan daken Pakistano sak sku manderang siangaha, unina sakgnide bi·sarang ong·achim ine parakataha. Aro sak 44 manderang namen saknatbeanirangko man·tokaha inenba Pakistan Provincial Disaster Management Authority, PDMA, parakatanirangko dakataha ine uiataha. Ia 6.6 magnitude banggrianio adita nok, jamrang, building-rang be·groatanirangko man·aha aro a·arang ruronganirangko nikna gita man·angaha inenba kobor ra·timgiparang koborna uiataha. Skigiparangko regularize ka·ani gimin cholrangko nigen inenba a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma parakata. Sorkari ong·gijagipa LP school-ni skigiparangko kamko regularize ka·ani gimin cholrangko sorkari nichenggen inenba batanggipa mijal Mongolbar salni bako Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma parakataha. Nangani kri ja·kurangko de·na man·na gita chinga iani bidingo cholrangko nie nichenggen inenba a·dokni Chief Minister Assembly-o aganangaha. Chief Minister-ni parakatani gitade batanggimin bilsirango Meghalaya Democratic Alliance, MDA sorkari sak 461-na baten skigiparangko sorkari ong·gijagipa LP school-rango regularize ka·e on·anichi bilsi 30-mangna matchotgija dongenggipa kamrangko chu·sokatna gita man·angaha ine ua aganangaha. Iara skang Assembly-ni budget session-o Nongpoh-ni UDP MLA Mayralborn Syiem-ni sing·anina aganchakanirangko on·angengon sorkari LP school-rango sak 1985 skigiparangko regularize ka·aha ine a·dokni Educational Minister Rakkam A Sangma parakataha. Sorkari ong·gijagipa LP school-rango skigiparangni gimin sing·skaengon, da·o dipet ua iani bidingo maming kobor man·dapkujaenga, indiba iani bidingo ua am·sandigen inenba Sangma parakatanirangko on·aha ine uiataha. Minggipin ia video-ni bon·kamgipa koborko an·ching joljol knae ra·angskana. Russia aro Ukraine-ni dakgrikaniko chanatgenchim ong·ode da·al sal baksa sal 392 ga·dapengaha ine nikna gita man·soaha. Indake ong·engon Russia aro Ukraine-ni dakgrikani gimin kobor ra·timgiparangni parakataniko nigenchim ong·ode, Russia batanggipa walni bako Ukraine-ni capital Kyiv city-ko walgimik drone strike ka·e sakgittam civilian manderangko so·otaha aro saksni civilian manderang namen saknatbeanirangko man·taiaha inenba kobor ra·timgiparang uiataha. Iani bidingo kobor ra·timgipa manderangna Ukrainian-ni defense-ni koborna parakatani gitade, batanggipa mijal walni bako walgimik ong·pile Russia-rang Iranian a·songni damsa tarigipa jean Shahed drone-chi rong 21 Kyiv capital city-ko strike ka·taiaha ine parakataha. Indake ong·genchim ong·oba Ukraine-ni warachakgipa defense system ba warachakgipa sipai dolrang rong 21-oni rong 16-kode gotchaksoenba bretatna gita man·aha ine uiataha. Ia Iran made Shahed drone-chi strike ka·anio adita building-rang be·groatanirangko aro nosto ong·atanirangko man·angaha. Indake ia Kyiv capital city-ko walgimiko drone strike ka·anio sakgittam civilian manderangde so·otaniko man·aha aro saksni manderang namen saknatbeanirangko man·aha inenba defense dolni gita kobor ra·timgiparangna uiatanirangko nikna gita man·angaha. Indake da·alni gnigipa koborrang iano matchotaha ripengrang, nisoanina knasoanina sakantikon mitela.